No na cov kwv tij na, thaij qhov no peb xyuas na. Qhov no kuj yog ib qho chaw zoo nkauj kawg nkaus na, nqus ze ze peb saib na. Lub roob no yom, nws ua ib lub roob ab nees tiam sis nws pem no nws ua ib sawv lub roob ntawm no ces nws puag ib ceg no, sawv lub roob tim no nws puag ib ceg no ces lub no ua lub roob loj ntawm no na. Ces sab no, thaij sab no yog sab hnub tuaj na, yog sawv yam kuv sawv no tig mus rau sab hnub tuaj ces tim no na, hnub poob tom kuv nraub qaum. Ces sab no yog sab hnub tuaj ces nws sawv cov roob li no na, loj li no na. Puag pem ub nws laug los ces nws laug ua ob lub roob, ib lub roob, roob ntoo ces mam li ua lub roob av, ob lub roob av los ces nws mam li xaus los ua roob av thiab na. Nws mam li los ua lub roob av tus tus ntawm no ces nws mam hlauv ib theem pem no los li no na, los li no. Ces sab no kuj zoo nkauj kawg thiab na, sab no yog lawv tsis txiav txoj kev no mas yeej muaj ib qho zoo nkauj ntawm no rau nrad thiab na. Puag los rau hauv no lawm na, puag kawg rau hauv no lawm. Ces hauv no kuj txhawv ib lub qhov dej, tim no kuj txhawv lub qhov dej yom. Sab no kuj txhawv lub qhov dej ncaj tid, sab tid kuj txhawv lub qhov dej ncaj no. Ces sab laug sab xis ces nws kuj txhawv dej li no ncaj na yom. Ces sab tim no nws kuj txhawv ib lub nyob qhov no tuaj thiab. Sab tom no los nws kuj txhawv ib lub tom no rau nrad thiab no ces tsis paub tias yog li cas na. Ces muab thaij li no peb xyuas na cov kwv tij na, txhob ntaus nqi li cas na. Muab thaij tso ua kev kawm thiab kev sib tsham, kev sib tsham luag hnub nyoog kom peb tsis txhob laj laj nyob xwb os cov kwv tij nawb. Tej qhov no tsis paub tias sov puas yog muaj chaw so thiab los yog tsis muaj no na, tsis paub thiab na. Vim zaum no mas nws ua li no na. Nws ua ib lub roob ntoo los mas nws mam li los sau, nws mam li los ib lub roob ntoo los mas nws mam ua ob lub roob av los mas nws rov qab sau ua ob lub, peb lub roob av ntawm no mas nws mam li laug pem no, laug kiag ntawm no yom. Nws su kiag ntawm no mas nws hlauv kiag ntawm no, los ntawm no ces txog no ntu no muaj pob zeb na. Muaj pob zeb ces nws mam li los ntawm no, ua kev kheej ntawm no, los li no na, kev kheej li no. Ces nws laug los tom no na, ces ua lub kev kheej rau no ces tim ntej lub roob no ces nws ua li no, li no zoo nkaus lub roob eeb nees na. Zoo nkauj kawg nkaus na, lub no ua lub roob kub. Tim no na yom, tim no kuj txhawv lub qhov dej loj heev na. Ho pem no thaum ub txhawv lub qhov dej me ntawm no thiab tiam sis lawv muab nro qua tsev rau ces nws cia li sau txhawv ntawm koog tsawb no lawm thiab. Paub tias yog li cas. Thaij rau peb xyuas na. Tim no thaum nws kuj txhawv ib lub ntawm no thiab. Sab hnub tuaj nws kuj txhawv ob lub qhov dej thiab no, ib lub no thiab ces lub roob kub no txhawv ob lub qhov dej tuaj rau sab no, sab ntawm kuv nyob no kuj txhawv ob lub qhov dej mus sib tshuam ua ke ncaj ncaj ces lub roob tim no kuj ua ib niag ntswj av los li no rau no no ces lub no kuj sawv ntawm kuv no mus rau nrad ces no rau tid lawm xwb na. Nws muab thaij li no peb xyuas ne, txhob ntoo nqi li cas lawm cov kwv tij phooj ywg. Nyob zoo na, tej thaum muaj sij hawm peb ho rov qab sib ntsib dua na. Nyob zoo os.